Kalau nan alah, alah, ustaz nan ma nan alun, alun. Beko kito makan deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala Allah Ta'ala fi ayatin ukhra, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kepada Bapak Pengurus Masjid Raya Singkarak beserta staf-stafnyo. Satonyo salam kemuliaan kepada Bapak Wali Nagari atau yang mewakili. Satonyo salam kemuliaan kepada guru-guru kito salaku alim ulama, imam khatib, bilal maulana, nan tahu halal dengan haram sarato sah dengan batal. Suluah bendang adaik limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padang. Duduaknyo nan bacamin kitab, nan tagak rintang jo pituah, bacahayo samanjak dari dunia, nan bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Satarusnyo salam kemuliaan kapado angku-angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo nan rindang tampek bataduah di kalo hujan, tampek banauang di kalo kapanesan. Satarusnyo salam kemuliaan kapado urang cadiak pandai kami. Dak bisa ambo sebutkan satu persatu, ibu bapak. Pokoknyo urang cadiak pandai, baiak ketua BKMT maupun wali jorong, khususlah kapado urang cadiak pandai. Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau purantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, gulalah sangko tigo puluah, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Dihormati. Satarusnyo salam kemuliaan kapado remaja, pemuda harapan bangsa dan agama. Nan capek kaki, nan ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hati suci mukonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyongsong panggilan tibo, pambangkik batang tarandam, palawan onjak manusia di ateh dunia. Ko lambang pemuda, Bu, di akhir zaman. Kalau dulu takah tu lambang e, Bu. Tapi kalau kini, ado tapi ciek-ciek nyo lai. Begitu pulo salam kemuliaan kapado pemudi sunting negara. Nan baumpamo bungo nan satangkai harum sumarak di dalam kampuang, nan banamo perempuan ramo-ramo. Baa sipaik ramo-ramo, Awak rancak badan bakilik, sayok babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka tacakau, lianyo Allahu Rabbi. Urang lah mati kini gamat, inggoknyo basikua-sikua, tabangnyo bakawan-kawan. Bakatiko mako kalua, basamo makonyo nampak, batandang bukan sumbarang, batandang, batandang ka halai banang, bamain bukan sumbarang, bamain, bamain ka halai bungo. Ko lambang anak gadih Minangkabau kalau zaman dahulu, ibu bapak. Baa tu ustaz, baa tu tuanku, apabilo diadakan sebuah acara di masjid atau di musala, acara keagamaan, mako berbondong-bondonglah anak gadih ko mamanuan surau. Kalau dulu, kalau kini, alhamdulillah, kalau kini banyak dah. Ko nan mudo-mudo, nan rapuah jo banyak ko. Nan mudo-mudo, ibu-ibu eh. Apak-apak, nan mudo-mudo lah dah. Kan pernah dulu mudo dah. Ha. Sawakatu awak baumua 20 tahun, pernah nan mudo tu. Ha, lai. Tu nan paralu. Insyaallah, mudah-mudahan dihormati. Bil khusus nan ambo hormati kapado kaum ibu-ibu salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakauak, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Iyo, Bu. Kali tumbuah gigi awak? Alhamdulillah. Nan ma nan ndak tumbuah, tunggu tumbuah dulu deh. Ha, itu caro. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu bapak. Roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kan lai badatak jo jantuang awak? Yo bana lai. Cubo latakan tangan awak di dado dulu, lai berdebar-debar jo jantuang awak. Ah, tu tando lai iduik awak namonyo tu, Mak. Ado lo di sinan ah tu basobok jo ambo, "Pak, ndak badatak jantuang awak doh lai, Ustaz," kecek. Tapi nyo iduik juo, ah, ko patuik dipertanyakan. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Kalaulah santano suatu saat nanti ibu jo bapak, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di kito, Pak, di sikolah pentingnyo di kito, Bu, perlunyo ilmu agamo. Baa kok takah tu kecek Ustaz? Pernah suatu katiko, Bu, seorang ulama besar mempunyai anak murid sampai ribuan anak murid, eh. Di antaro 1000 ado 100 urang nan paliang alim. Di antaro 100 urang ado lo nan alim 10 urang. Jadi, singkek carito, nan buyanyo ko mangalami sakaratul maut. Sadang payah-payah. Lai ado mancaliak urang pia mati tu. Caliaklah dek awak urang pia mati tu, takah-takah we tu. Lah pernah mancaliak? Ambo sering mancaliak, Mak. Jadi, sewaktu itu, nan buya sadang payah-payah, nyo bisiakanlah ka talingo, nyo bisiakan di anak murid ko ka talingo buya ko, "Buya, tolong kini ko iriangan ambo mambaco, Buya, la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah." Manggeliang buya ko tadi. Dek manggeliang buya ko, tamanuanglah seorang murid buya. Di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak ka basabuang, Buya. Tolonglah iriangan ambo mambaco kalimah la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Tambah kancang buya ko manggeliang, Mak. Tambah kancang buya ko manggeliang ko. Kalau manggeliang ko tando a namonyo ko? Tando indak, kalau mangguak tando iyo. Kadang ado lo urang ko mangguak jo manggeliang samo deh. Ha, tapi ndak di siko tu doh tu, sinan ha. Jadi, singkek carito, ibu bapak, sadarlah buya ko. Sehat e baliak dari sakaratul maut e ko. Mandakeklah anak murid e ko nan 10 urang ko. "Buya, baa ko ndak Buya iliangan kawan ambo tadi mambaco kalimah la ilaha illallah, Buya? Baa ko Buya iliangan, baa ko Buya indaan?" A nan kecek Buya kapado anak murid, "Wahai muridku, bukan kalimah engkau yang ambo geliangan." "Tu baa, Buya?" "Takalo ambo mangalami sakaratul maut, auih ambo ndak tangguang doh. Raso ka abih di ambo aia ka sadanau Singkarak anai. Raso ka abih di ambo aia ka salauik anai. Andaikan kini ko ambo minum, mangko abihlah di ambo. Tetapi ambo ndak muah maminum doh. Sewaktu ambo mangalami sakaratul maut, ambo auih, tibolah setan ubilih barupo batampan, maanta aia ka makai ambo. Andaikan kini ko aia nan nyo antakan ko tadi ambo minum, ambo khawatir, wahai muridku, kok tangga iman ambo beko takalo ka mati." Yo, Bu. Iman kalau lah tangga mati, Bu, bata sadaik, bata puaso, bata sumbayang, bata zakaik awak, bata naiak haji awak. Kalau lah iman tu bana nan tangga. Dek ko dapek ibu bapak andaknyo nan iman ko tolong kito jago deh. Ha, tu selalulah kito bersyukur kapado Allah. Allah izinkan awak hadir pado kini malam dalam rangka memperingati peristiwa yang paling bersejarah, yaitu Isra Mi'raj Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan malafazkan alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil. Awak nanyo hari ya. Alamin ya. Indak alamin doh, alamin. Ko kadang ado lo urang, Pak, dek tasasak alamin je lai. Daripado ndak sato kecek. Jadi kalau guru-guru kito maibarekkan makna syukur ko, Pak, maibarekkan makna syukur ko, Bu, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Ako lah sehat panyakiknyo, Pak, nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. Nyo mentang lah sehat panyakik awak, nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali diantaan juo roti kae. Kae tu dia tu dak tu. Kainyo. Ambo baso ambo campua mah. Sabab ambo gadang di Padang Pariaman. Sabab di Padang Pariaman tu baso e takah tu. Kan dia baa nak lipat mak nak. Ko beko awak galah-galah lo, sia ungku e tu, sia ustad e tu, kae-kae a kecek e tu. Ha, ya. Ah, tu. Nyo mentang lah sehat panyakik awak nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali diantaan juo samba yang angek ka inyo. Ko kadang ado lo urang basidakah, nyo sidakah samba ka tetangga e, anu kecek kuah, makanlah kuah daripado tacampak kecek. Masa iyo daripado tacampak, daripado ndak abih. Nyo samba yang ka diagiahan ka urang, ka disidakahkan ko, Bu. Sadang mancaracah-caracah tu, sadang nyangek tu akan awak makan tu. Tabik paluah awak makan deh. Anak takah tu pulo agiah ka urang, bia tabik paluah tu urang makan samba awak tu, Bu. Yo, Bu. Ha. Salat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Bara banyak itu, Bu? Ditetong dah awak. Bara banyak, eh, Pak? Oh, ndak tahu awak doh, Ustaz. Pokok e banyak lah. Yo bara banyak, eh? Yo banyak. Ah, ko silsilah Nabi Muhammad, ibu bapak, tapaliaro sampai ka Nabi Adam. Siapa orang yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, tapaliaro sampai ka Nabi Adam, tiga kali pagi, tiga kali sore, mangko kito akan mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai namuah ibu bapak dapek anak nan lai patuah ka Tuhan. Lai namuah awak dapek anak nan lai rajin sujuik ka bakeh Allah. Lai namuah awak dapek anak nan cilako. Lai namuah awak dapek anak nan suko main chip. Lai namuah awak dapek anak nan suko main lato-lato. Disuruah dek awak kini ko ka kadai, dak ka kadai doh, lato-lato nan di awai, eh. Lato-lato nan dimainan, eh. Awak pingin kini ko, Ustaz, supayo dapek lo dek awak, Batunjuakan caro e, kok ingin ibu jo apak dapek lo dek awak silsilah Nabi Muhammad ko tadi, ado saraik e. A saraik e tu, Ustaz, partamo sakali awak masuak ka pondok pesantren. Tu saraik nan partamo. Oh, baa caro e awak ka masuak ka pondok pesantren, Ustaz? Umua lah lanjut ko mah, Ustaz. Kito nan hadir pado kini malam, urang alah mati pajak je gonye. Yo, Bu? Ado kini ko pondok yang manarimo urang nan lah lanjut usia. Pi saraik e ado lo ciek lai. A saraik e, Ustaz, gigi harus cukuik. Di nan ma nan kurang-kurang gigi e, tambah lu. Ado lo anduang-anduang, dek tadanga kaji ambo takain ko nyo pai ka rumah ibu bidan. "Ibu bidan, awak nan ndak ka masuak ka pondok pesantren, Ibu bidan. Kecek ustaz patang gigi harus cukuik. Kini awak tuka gigi awak dulu, Ibu bidan." Tu dipakainyo lah di anduang ko tadi gigi nan dilakek ibu bidan ko. Ditamui lo awak, sanang lo ati e, gembira lo ati e. Tu tacangang awak. "Mak, iyo Ustaz, gigi amak ko patang dak takah ko doh, kini baa ko rancak ko." Tapi kecek Ustaz patang masuak ka pondok pesantren, gigi harus cukuik. Tu awak pai tuka gigi awak ka rumah ibu bidan. Sanang ati amak ko. Tu awak tanyo, "Lai gigi urang nan dipakainyo ko, Bu, Mak?" "Dak lo doh, gigi anyo, gigi kabau." Ari tuka gigi kabau. Ya, Bu. Tapi kalau di pondok-pondok pesantren, silsilah Nabi Muhammad ko badendang-dendangan ko. Lai namuah ibu bapak mandanga dendangan? Muhammadun Abdullah Saibatun Hasimul Munafuqun Sayyul Ma'kilabi wa Murrata wa Ka'bul Ayyun Ghalibun Firun Malikun wa Nadrul Kinanatu wa Nuhul Zaimata wa Mudrikatu wa Ilyasu Mabudarin Tala Nidarun Ma'addusun Ma'adnanu Sihata. Lalok, wak. Ado nan lalok? Oh, lai. Ko kadang awak bayo bana badendang-dendang, nyo bayo bana lo maman kaji ustaz. Manga namo e ko, Bu, maman kaji. Dak sadar nyo doh bahwasanyo lah kalua aia mato di muncuang e. Nyo aia mato yo tapi di muncuang kalua e. Dek malu jo kawan nyiuik baliak. Yo taraso enak e, ya, Bu. Kalau ndak dapek dek apak jo amak salawaik silsilah Nabi tadi, baco je salawaik nan ma nan dapek, nan ma nan indak dapek jan baco. Nan dapek dek awak, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, boleh. Allahumma sholli ala Sayyidina, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, rancak. Ko kadang ado lo urang pakaro Saidina jo ndak Saidina, amuahnyo ndak pakasapuan tangah 2 taun. Pakaro tu, pakaro Saidina jo ndak Saidina. Baa masalah e, Bu? Patang inyo basalawaik ka Nabi, ustaz ndak pakai Saidina doh. Tu kini lah pakai Saidina je, maleh awak caliak e. Ndak sapo-sapo sampai kini lai. Ha, tu lah payah awak tu pakaro Saidina jo ndak Saidina batangka. Di salawat kapado Nabi Muhammad ko, ibu bapak, kalau guru-guru awak maibaraikkan, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun kito bana, Pak, walaupun kito bana, Bu, yang basalawaik ka Nabi, nan ka salamaik nanti di hari kiamaik, tantu awak ka salamaik, Bu. Iyo, Bu. Iyo, Pak. Ibu-ibu jo apak-apak, kama rencana awak masuak sarugo, masuak narako? Sarugo ndak ado taniaik singgah di narako gak sabanta doh. Indak, singgah gak 2 ari je dalam narako, baa nyo? Ndak lo doh. Atau 1,5 ari je lah awak samo awak. Tu baa nyo langsuang je masuak ka sarugo. Maninggan sumbayang lai ado. Ha. Lai kecek, Pak. Lai je. Lah. Jadi, sabalun kaji ambo taruihan, ambo minta maaf kapado kito nan basamo, talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga, namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapaik, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu amak jo apak. Lai namuah awak mambari maafkan ambo ko, ha? Bako batujuah urang je. Lai namuah awak mambari maafkan ambo? Jan diagiah ambo hadas kamari indak? Jan diagiah ambo doso kamari indak? Kok ka mancari doso ambo kamari, ibu bapak, manga jauah-jauah na ambo mancari doso. Tu di kampuang ambo banyak doso tu, ha. Ya, Bu? Ah, tu jadi salam perkenalan dulu kito saketek dah. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak rindu, tak rindu maka tak, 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 tak. Dah, ko batanyo lo awak, dima ustaz tu, tu? Urang ma, eh? Dima sosok jarami, eh? Namo ambo. Namo ambo diagiah urang tuo ambo Rahmat Daniel. Panggilan Daniel. Alhamdulillah, tamat SD, lanjut SMP, setelah SMP, lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yaqin Sadaniyah, Pasir Putih, Singguling, pimpinan Abuya Jali Sadana, Ungku Sinaro Mangkuto, SH. Labiah dan kurang ambo mamondok di sinan 5 tahun, dak sampai manjadi tuanku doh. Kalau di Padang Pariaman, kalau tamaik pondok pesantren ko manjadi tuanku namo e, Bu. Tuanku laki-laki, tuanki padusi. Atau ustaz yang laki-laki, ustazah yang perempuan. Bara standarnyo tu, ustaz? Standarnyo yaitunyo 7 tahun. Tu lebat urang tu. Ado nan manyelesaikan 6 tahun. Ado lo yang manyelesaikan 5 tahun. Tu jarang-jarang tu nyo nan takah tu manyelesaian. Ndak? Jadi, ndak sampai manjadi tuanku ciek, tapi tuanku sakarek lai. Dek tantu dibuek tuanku sakarek ko. Sakuduang sakarek namonyo tu. Yo tu. Lanjut lo ambo ka pondok pesantren, yaitunyo Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, Sintuak Toboh Gadang, dakek Simpang Tigo Sintuak, pimpinan Abuya Azwar atau Ungku Sidi. Labiah dan kurang ambo mamondok di sinan 3 tahun. Sasuai kasapakatan Buya, diagiah ambo gelar tuanku, niniak mamak ambo di kampuang diagiah gelar Labai Bagindo. Tapeknyo ta ari Senin tanggal 17 Juli 2023 kapatang, diresmikanlah gelar ambo dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman Suatu Tribun, mako diangkeklah gelar ambo Tuanku Labai Bagindo. Jadi, ndak ado ibu-ibu jo apak-apak yang batanyo beko doh lah, ya. Tu beko awak tibo di lua, sia mangaji tadi tu, Bu, antah, ndak tantu dah awak doh. Pokok e ustaz tu kuruih je bantuak e, ya. Sudah kuruih itam lo, sudah itam mato sitik lo. Tapi, walaupun itam bana, ustaz e manih. Ha, dak lo baa doh. Yo, Bu, tu rancaknyo kalau kami ko, Pak, nak, rancak kami ko kalau itam manih, abih itam e tingga manih e. Jan cameh nah kito, Pak, nan ma nan itam. Lah, alhamdulillah, kalahiran ambo 1999, tapek umua ambo patang tanggal 24 Januari 26. Ketek baru, Bu. Ada yang ingin bertanya? Alah mini ustaz. Alhamdulillah, sampai kini alun doli. Di kalau ado ibu-ibu jo apak-apak nanti nan katuju jo ambo, ambiaklah. Andaikan katuju di kito nanti, Pak, katuju di kito nanti, Bu, ambiaklah. Pi caro maambiak e baa, Ustaz? Kalau sistim di Padang Pariaman nan tuanku ko pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Tu kapatang ado senior ambo baurang rumah tu uang ilangnyo 35 juta. Ado lo patang cek lai 15 juta. Ado lo cek lai 10 juta. 10 juta tu lah amba tabuih tu. Samba-amba tabu 10 juta tu lah amba tabuih tu. Di kalau apak jo ibu kalau katuju jo ambo, nan kecek Buya ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Tu baa nyo Tuanku, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Ya, Bu. Ah, itulah segelintir dulu salam perkenalan dari ambo, ibu bapak. Ibaraik oto, oto ka barangkek lai. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gas, beko talantuang kapalo awak, kini nyalangan icek mato ibu bapak dulu lah nyalang. Alah, sabab mangaji jo ambo ndak do payah do bapak ibu, nan ma nan ka maunjuak, maunjuaklah. Nan ma nan ka maunjuak, maunjuaklah. Manga lai? Nan ma nan ka maota, maotalah. Nan ma nan ka tagak, tagaklah. Nan ma nan ka lalok, laloklah. Tapi mambana ambo kawan jan dibaok. Awak je lalok surang. Nan ma kawan nan jago, ambo tunjuakan doa e pado kini malam. Ambo minum cek dulu. Ambo tunjuakan doa e pado kini malam. Pi jan tunjuak-tunjuak lo ka urang. A doa e tu, Ustaz, kok ado kawan awak nan lalok, Pak, kok ado kawan kito nan lalok, Bu, latakan tangan awak ko di umpun talingo e, mulai mambaco e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sakali-sakali je baco ibu bapak, jan acok bana. Tu beko tiok sabanta, innalillah, tiok sabanta, innalillah, boh lo beko. Manga lah ibu ko namo e ko awak, lu mati lo lah innalillah, ni baco nak salamaik bunyi ko dah. Jadi sakali-sakali saja. Nan ma nan ka pulang? Ah, beko lah. Jauah-jauah ambo dari Padang Pariaman tadi, Bu, dari Lubuak Aluang. Awak pulang je. Ah, samo kito pulang beko deh. Ah, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kato Imam Al-Ghazali, ibu bapak, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adolah kematian. Sampai kini dak jaleh di kito doh ibu bapak bilo awak tu ka mati. Yo, nah. A yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Ustaz. Contoh, kito hadir pado kini malam, Bu, ah. Ko ndak ka taulang-ulang doh lai. Ndak ka taulang-ulang doh lai, Pak, sampai dunia kiamaik. Ndak ka taulang baa, Ustaz. Bisuak ado yo Isra Mi'raj di Masjid Raya Singkarak, ambo hadir lo baliak dengan ustaz yang berbeda-beda. Taun bisuak ndak samo jo taun kini, fadilah yang Allah berikan doh, Bu. Contoh awak sumbayang berjamaah tadi, tu ndak ka taulang-ulang tu doh, Bu, sampai dunia kiamaik. Ndak taulang baa, Ustaz, bisuak ado yo sumbayang Isya bajamaah. Nah, bisuak-bisuak lah tu, Bu. Ndak samo jo kini lah. Lai sato ibu tadi jamaah Isya ko. Nan ma nan lai, lai, tuanku, nan ma nan indak tu indak. Nan ma nan lai dapek deh, sholatul jamaah tafdulu ala sholatil fardhi bi sab'in wa isyrina darajah. Sumbayang barjamaah itu labiah elok, labiah rancak daripado sumbayang surang-surang, yaitunyo 27 kali lipat. Sumbayang ibu di rumah surang, bajamaah awak di siko, bandiangannyo 27 kali lipek. Rancak awak tu? Rancak sangaik, Bu. Rancak sangaik, kan? Kalau lai kito paliaro sumbayang barjamaah, ndak ka taulang-ulang. A yang dikatokan dengan masa yang paling lama ko tadi, ko masa yang telah berlalu, kito hadir dalam rangka Isra Mi'raj Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baa ko sampai diisrakan bana Nabi kito, tuanku? Sewaktu itu Nabi Muhammad dilanda krisis batin namonyo, Pak. Dilanda yaitunyo gegana. Lai tantu di bapak ibu gegana ko? Gelisah galau merana. Ado di siko nan gelisah galau merana dah. Baa ko sampai gelisah galau merana bana Nabi kito, tuanku? Sewaktu itu orang yang ia cintai, orang yang ia sayangi, telah berpulang ke rahmatullah. Sia tu? Siti Khadijah. Mak, Siti Khadijah tu terkenal jando nan paliang kayo di tanah Arab. Tapi walaupun kini ko jando beliau, Mak, bantuak e ndak tangguang kamek e doh, bantuak anak urang baumua 25 kini, Bugih lamo namo e. Dek tantu dek Mak Bugih lamo ko. Yo bana mangkacek ba bantuak e. Yo bana barasiah bantuak e tu. Dak samo jo urang parampuan baumua 40 taun kini doh. Pi caliaklah ibu-ibu nan ma nan baumua 40 taun nah. Lah banyak nan dak salasai bantuak e dak. Ah, dak samo jo Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah ko, apabilo Nabi Muhammad pai baparang, nyo yang mamodali. Sampai para sahabat Nabi tu nyo yang mamodali, jo anak-anak nyo yang mamodali. Bahkan Siti Khadijah tu, ibu bapak, pernah urang maminjam ka inyo dulu. A nan kecek tetangga kapado Khadijah, "Mi, iyo, lai buliah awak maminjam bareh agak saliter dulu, Mi?" "Panga tu?" "Untuak ka ditanak. Beko kalau pulang uda awak beko karajo, awak ganti baliak, Mi." A yang jawaban Khadijah, "Lai sadang saliter, baoklah ko agak 10 liter." Saliter nyo pinjam bara lai? 10 liter. Setelah tu bisuak maminjam urang baliak, "Mi, uda awak dak pulang doh, Mi. Lai bisa pakai pitih Umi agak satuih dulu tu. Bisuak diganti." "Lai sadang satuih, baoklah agak 500," kecek. Satuih nyo pinjam dek urang, bara nyo agiah? 500. Tu nan Khadijah Nabi Muhammad. Kalau Khadijah di siko, lai samo. Yo, kok maminjam urang ka awak, tu agiahan, tu bisuak maminjam, tu nyo baliak nan patang, tu bayia lai. Ai kecek awak, nan ka lamak isi paruik sajo, jo. Patang maminjam lu babayia lai, tu kini maminjam lu baliak. Dak ado carito. Ah, tu yang sebagian yang banyak dak. Tetapi nan Khadijah ko babayo mah. Pernah suatu katiko Nabi Muhammad manikah. Kalau manikah jo Khadijah dak? Sewaktu itu umua Khadijah umua 40 tahun. Nabi Muhammad baumua 25 tahun saja. Jadi sunnah tu, Pak. Jadi kalau ado kito, Pak, atau abang yang ma yang alun babini, kok ado jando, apa bini aja lah. Sunnah. Ya, tapi pasan Buya ambo, kalau nan dak tuangku babini jo jando, cari jando nan kayo. Sudah kayo baranak ciek, jan cari nan baranak tigo, ko sudah tigo anak e, dak lo ado pitih doh. Nyo dialah ciek anak e kayo. Baa caro, Buya? Lah manikah jo e, bangun pondok pesantren. Dibangun pondok pesantren jo pitih nyo kan kayo, Mak. Dibangun pondok pesantren, kadang-kadang lah banyak para santri beko, pondok pesantren ko lah jaya, inyo mati. A babini ustaz baliak jo nan mudo, kecek. Ha, tu caro e, ndak? Kalian bahas tu, nak? Insyaallah lah, tidak bahas tu, tagah tu. Pi, lah manikah jo Nabi Muhammad, lampia jaya Islam ko mah. Jatuah bansaik Siti Khadijah. Tingga di gubuk derita, sadang mancuci-cuci piriang, Pak. Mandakeklah Nabi Muhammad. Manangih Nabi Muhammad. Didakeknyo di Siti Khadijah, "Ya junjungan, manangih engkau junjungan?" "Iyo." "Baa kok manangih engkau ya junjungan?" "Ambo rusuah hati ambo ibo." "Baa kok ibo?" "Dek karano engkau dulu dikenal janda yang paling kaya, setelah menikah denganku, hancur atau habis harta engkau. Ko nan ambo sedihan." A yang jawaban Siti Khadijah, "Ya junjungan, iko alun bara di ambo ko doh lai. Andaikan tubuah ambo ko disembelih untuk dikurbankan, ambo siap. Andaikan nanti, wahai junjungan, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batuik, ombak kan basabuang, innalillah engkau, engkau telah berpulang ke rahmatullah." Innalillah ambo, bukan Nabi Muhammad. Innalillah ambo, kato Siti Khadijah. Masuak kubua ambo, engkau masih hidup, engkau masih berjuang kini ko managakkan agamo Allah melalui kini ko lautan yang sangat dalam. Ambillah tulang belulangku, kato Siti Khadijah. Rakit tulang belulang tersebut, wakafkan untuk, yaitu menitih jembatan yang akan menempuh jalan selanjutnya, kato Siti Khadijah. Iko bana perempuan yang meninggal dunia, Bu. Bana ka bersedih Nabi. Yo, Bu. Cubo lo lah ibu-ibu sopan santun kini ko ka suami awak. Maningga awak, mungkin ndak tangguang manangih itu doh tu. Ndak? Tapi kalau kini banyak kito temukan urang ko, banyak yang tidak sopan ka suami. Siti Khadijah, Bu, harato nan lah ado nan nyo abihan di Nabi Muhammad, nan santunnyo, nan sopannyo ndak ado berkurang kapado Rasulullah. Tetapi, Khadijah kini ko, kadang santiang mancari pitih saketek pado suami, ndak? Ah, kadang kecek e menyakiti hati suami. Bu, walaupun ibu kini ko manjadi urang bapangkek bana, kalau lah di rumah ibu, ibu tetap pelayan suami ibu. Sabananyo ibu-ibu ko murah masuak ka sarugo nyo. Paliang murah. Batunjuakan dek. Dia mau batunjuakan. Nan partamo sakali, jago sumbayang yang lima waktu sahari samalam. Dak paralu banyak-banyak bana manambah sumbayang sunaik. Setelah tu, hormati suamimu, taat awak ka suami awak, dakhalal jannah, masuak ka sarugo. Takah tu bana, ibu-ibu ko kalau lai kito muliakan suami awak. Pernah Rasulullah mangecekan, mengatakan, andaikan manusia ka manusia bisa sujud, mungkin kuperintahkan seorang istri kapado suami. Dak lamo sudah itu doh, ibu bapak, Abu Talib lo nan maninggal dunia lai, urang yang nyo sayangi. Abu Talib ko lai tantu dek awak. Lai tantu di kito Abu Talib, Pak. Ado namo-namo Abu Talib di siko? Kalau ado, ndak itu Abu Talib ado, ya. Ko nan Abu Talib paman Nabi Muhammad. Tapi sayang saketek Abu Talib ko ndak muah maikuik agamo Nabi doh, Bu. A nan kecek Abu Talib, "Wahai Muhammad, kembangkanlah agamo ko. Tapi saraik ambo ndak muah maikuik ka engkau doh." Sampai mati, mak, lah payah-payah Abu Talib, nyo ludah ni Nabi Muhammad muncuang ai. Tu, masuak ludah Nabi Muhammad ka dalam muncuang Abu Talib. Nyo luak kalua baliak. Nyo ludah lo baliak. Nyo kano lo baliak. A tujuan Nabi maludah muncuang Nabi Muhammad, kok lai masuak jujuak-jujuak Nabi ka dalam tubuah Abu Talib, kok lai sagan yo api narako mamakan batang tubuah Abu Talib. Tatapi lah diludahnyo di Nabi nan katigo tu, masuak ludah Nabi ka muncuang Abu Talib, nyo kalua di Abu Talib. Sewaktu itu Abu Talib, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Lah jam bara, Ibu? Ambo kan mananyo jam nyo, Bu. Orang yang ia sayangi dan orang yang ia cintai telah berpulang ke rahmatullah. Minum boleh, boleh. Ambo ka batua, ah. Aka tampek bagantuang alah putuih, jambatan tampek bapijak alah taban, diri tampek lawan baiyo salamo iko, kini ndak ado doh lai. Hidup Nabi Muhammad sabatang kara, ibu bapak. Hidup sabatang kara. Lah maningga urang nan baduo ko, balanteh angan urang kapia. Mulai dari Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, sagalo macam Abu bakumpua. Baa kok sampai bakumpua, nan ndak ka mamisahan kapalo Nabi jo badan eh. Pagilah nyo asah di paro, itu nyo urang kafir Quraisy tu, ado nan maasah ladiang, ado nan maasah kapak. Untuak a tu, nan ndak ka mambunuah Nabi. Tapi, firasat Nabi Muhammad, ibu bapak, taunyo bahwasonyo nyo ka dibunuah urang. Setelah itu, Nabi Muhammad pado malam hari, pailah ka rumah Abu Bakar. Nyo kan diincar urang kapia. Urang kapia ko mambaok tukang tanuang, cek, Bu. Lai tantu dek Ibu tukang tanuang ko? Ah, tukang tanuang ko tuangku, mananuang karajo tu tukang tanuang namonyo tu. Jadi, a nan kecek ketua ka Pak Tanuang, "Pak Tanuang, cubo caliak Muhammad, di ma Muhammad kini." Nyo jangka lah di Pak Tanuang ko tangan eh. Ako Muhammad barado di rumah Abu Bakar kini. Pailah kini ko urang kapia ka rumah Abu Bakar, nan Muhammad turun dari rumah Abu Bakar. Ka ma Nabi Muhammad? Ka rumah Ali, ka rumah minantu eh. Ko ndak tukang tanuang urang buak, Nabi wa. A nan nyo pakai di Nabi Muhammad, garak aku, garak Allah, duduak aku dengan ujuik Allah, bagarak aku dengan garak Allah, aku dalam kalimah la ilaha illallah. Labiah santiang lo Nabi daripado tukang tanuang mah. Setelah tu, tibolah urang kapia di rumah Abu Bakar, nyo tokok pintu, ndak ado pakai assalamualaikum, kan. Jadi kalau urang kapia ko, Pak, urang kapia ko, Bu, ndak ado baco assalamualaikum ka rumah urang dah. "Abu Bakar, iyo, Ma Muhammad, tadi ado di siko, Pak. Kini nyo lah turun, dak tantu doh awak kama inyo. A nan kecek ketua ka Pak Tanuang, "Pak Tanuang, tolong cek baliak di ma keberadaan Muhammad. Tadi kan tangan kida nan jangka nah, kini tangan suruik nan jangka." Ah, ko Muhammad barado di rumah minantu e ko Ali. Pailah kini urang kapia ka rumah Ali, nan Muhammad turun dari rumah Ali. Kama Nabi Muhammad? Ka rumah Siti Atikah atau umi dari Hanik, bagala Umi Hanik. A nan kecek Siti Atikah, "Wahai nak kanduang, kama kau namo iko malam ari? Dibunuahnyo ko den ko urang beko, dak tagak agamo ko lai. Lalulah kau di kamar dulu." Pailah Nabi Muhammad ka kamar. Nan urang kapia ko tadi, dicek lo baliak. "Pak Tanuang, di ma Muhammad?" Nyo piciang mato e lai. Ah, ko labiah jaleh lo daripado tadi lai ko. Baa jaleh e? Ko nyo di rumah etek e, Siti Atikah. Sabab ko urang nan paliang sayang ka e. Pailah kini ko urang kapia, Pak, ka rumah Siti Atikah. Tibo di rumah Siti Atikah, ndak ado saurang pun nan talok manokok pintu rumah Siti Atikah doh. Kini timbul pertanyaan, ibu bapak. Tadi Nabi Muhammad barado di rumah Abu Bakar yang perkasa, ado urang kapia takuik manokok pintu? Kan indak? Di rumah Ali yang cerdas, ado kini urang kapia babaso ka manokok pintu? Tidak. Di rumah kini ko Siti Atikah, tidak ada seorang pun nan barani manokok pintu. Dek baa? Dek karano Nabi Muhammad ado di dalam. Jadi, kato guru-guru kito, ibu bapak, kalau kito taruah Muhammad di dalam diri awak, dak sumbarang urang sajo nan ka manokok jiwa kito doh, ibu bapak. Yo, Bu. A nan kecek anak buah ka ketua, "Ketua, tokoklah dek ketua pintu e." "Ambo ketua, dak tukang tokok doh," kecek. "Kalau dak, Pak Tanuang lah manokok." "Ambo tukang mananuang, dak tukang tokok doh," kecek. Jadi lah batangka jo urang ka mambukak pintu ko mah. Setelah batangka-tangka, tibolah perintah Allah Subhanahu wa Taala kapado malaikat Jibril. A kato Allah kapado malaikat Jibril, "Wahai Jibrail, dangakan kato, barangkek angkau sakarang nangko, japuik Muhammad, japuik tabao, Isra Mi'rajkan malam kini ko." Mandanga kato yo dari Tuhan, Jibrail langsuang taruih bajalan, japuik Muhammad di tampek katiduran, Muhammad dibao ka Talago Zamzam. Dek lasuah, Bu. Malasuah daripado lagu Mesra Mulai, Muaro Cinto di Pantai Padang. Kalau ndak malasuah daripado lagu Panek di Awak Kayo di Urang. Kalau ndak lagu Fauzana yang sadang tren kini, Sabana Cik Inan. Sabana Cik Inan, ondende, sabana katuju. Dapek awak tu? Itu ndak diapa, nah, tu rumah repek tu. Tapi kalau ko, ayat diapa dulu. Tibolah parintah Allah ka Jibril. Nyo turunlah malaikat Jibril ka nagari Makkah, tibo di nagari Makkah ndak basobok Nabi Muhammad. Kalam sabandi. Babaliak-baliak ka Tuhan, "Tuhan, dima Muhammad?" Azan dulu mako ka kamaik, takabia dulu mako sumbayang. Bacahayo wajah Muhammad ka langik tabayang-bayang. Caliak cahayo nan paliang tarang di Makkah, bantuak angko satu di situ Muhammad. Jadi, yo bana tarang Muhammad tu mah. Nur, nur Allah, nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad. Kalau kini kito bangunan, nur Muhammad di dalam diri kito, ibu bapak, mangko bacahayo lo lah batang tubuah awak. Caliaklah ibu, kan dijago nur Muhammad dalam diri. Wah. Kalau lain nur Muhammad tu nan jago dalam diri awak, kok itam bana kulik awak, itam, itam manih. Dak itam bakabuik dah. Itam manih takah ma, Ustaz, contohnyo takah ambo ko ah. Yo, Bu. Lah, pailah malaikat Jibril, tibo di rumah Siti Atikah kiro cahayo ko. Di rumah Siti Atikah cahayo ko. Tibo di atok, atoknyo bukak. Tibo di loteng, lotengnyo bukak. Basoboklah Nabi Muhammad sadang lalok, Pak. Dibaoklah Nabi Muhammad turun ka ateh, "Wahai Muhammad, mari kito turun ka ateh." Kalau ibu-ibu jo nagari Singkarak ko, kama turun awak? Ka ateh, ka bawah? Ka bawah. Nabi Muhammad turun ka ateh, Pak. Baa kok sampai kateh turunan ustaz, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam itu tinggi, tidak ada menandingi ketinggian Islam. Agamo nan paling tinggi, agamo yang tertinggi, agamo Islam nan nyo baok di Nabi Muhammad. Bukan Islam agamo nan paling tinggi, tapi Islam ko adolah al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada menandingi ketinggian Islam. Kama Nabi Muhammad dibaok, Ustaz? Dibaok ka Hijir Ismail. Setelah tu, beko kito sambuang tu, tibolah urang kafir masih ketika dek Muhammad lah nyo baok, kini ko di Jibril, mako baranilah urang kafir ko manokok pintu. Dak sekadar pintu je nan tabukak, rupak jo ense-ense tangga deh. Pailah kini ko urang kafir. Alah kecek. Ma Muhammad, anak kecek Siti Atikah, wahai nak kanduang, mati juo kau nyo nak, caliaklah Muhammad di dalam. Dicaliaknyo lah urang kafir Muhammad ka dalam kamar. Tapi pancaliak urang kafir ko, Mak, ndak ado kateh doh. Pancaliaknyo ka bawah. Ai isinyo tu, Mak, urang kafir ko ndak ado kateh pancaliaknyo, ka bawah pancaliaknyo, ka bawah tu paruik nan nyo caliak. Baa ka paruik? Iyo, baa paruik nan ka baisi je nan dipikia kalau urang kafir ko. Dak ado mancaliak kateh, aku dado, nan ka baisi dado, ndak ado dipikia urang kafir ko, Mak. Tu mangkonyo guru-guru kito, Pak, urang kafir ko samo jo kabau. Baa samo jo kabau, Ustaz? Ambiak kabau saikua, latakan rumpuik di sabalah kanan, latakan ameh di sabalah kiri 10 ameh. Cubo suruah kabau mamiliah, ma nan nyo piliah kabau tu, Mak? Rumpuik, baa kok rumpuik nan nyo piliah? Sabab nan nyo pikian baa paruik nan ka kanyang kini je. Andaikan kabau hebat, dia jadi tuan aka, mako dipiliahnyo lah ameh. 10 ameh nyo jua ka pasa Sumani. Setelah tu nyo balian ka rumpuik, bara karuang rumpuik gati tu, Mak. Banyak dak? Ah, tu guru-guru kito maibaratkan. Ah, nan kecek ketua Pak Tanuang, cubo caliak di ma Muhammad. Nyo jangka tangan e ndak basobok doh lai. Nyo jangka cek lai ndak basobok. Nyo piciang mato e, batambah kalam. Nyo piciang cek lai, batambah kalam. Parjalanan hampa. Ndak basobok dek urang kafir sampai sini, ndak basobok dek urang di tukang tanuang urang mah. Sampai tu, kapanan urang tukang tanuang tu nyo ibu bapak. Parjalanan hampa, pulanglah urang tukang tanuang jo ketua ko tadi. Dirosoknyo di Siti Atikah, tampek lalok Nabi Muhammad masih angek. Setelah tu nan Muhammad tadi lah tibo di Hijir Ismail, madok Nabi Muhammad ka Hamzah nan gadang, mambulakang ka Ja'far. Ai isinyo tu, Ustaz, tolong kito hormati yang tuo dan kito sayangi yang ketek. Yo, Bu? Tuo ko ado lo duo. Nan partamo tuo bapangalaman, yang kaduo tuo bapamalaman. Ah, nan tuo bapangalaman, bapamalaman. Kalau tuo bapangalaman, nyo ketek umua, ketek ilmue banyak. Tu tuo bapangalaman namonyo tu. Kalau tuo bapamalaman, walaupun ndak tantu jo alif sagadang tonggak macua, dek acok basobok jo malam, dek lah pandai lo bauban, ah, tu tuo bapamalaman namonyo tu. Tuo namo e? Ah. Setelah tu dek Hamzah jo Ja'far ko takuiknyo Nabi Muhammad ko pai. Nyo latakanlah kakinyo ko ka ateh pinggang Nabi. Karenyo dulu lo urang nan maunyian jo urang nan kanai unyian takalok e. Dulu urang nan maunyian takalok daripado urang nan kanai unyian. Diambiaknyo lah di Jibril Nabi Muhammad ko tadi. Nyo baok, yaitu nyo ka tapi Talago Zamzam. Sampai subuah nan kaki Hamzah jo Ja'far ko masih di ateh awang-awang. Ah, di siko yaitu nyo Allah Subhanahu wa Taala kuasanyo, ibu bapak. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Hanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala kini ko berkehendak, apabila berkehendak, mako Allah Subhanahu wa Taala mengucapkan kun, kato Allah, fayakun. Mako jadi sakali dah. Ah, tu Allah Subhanahu wa Taala. Tibo kini ko di tapi Talago Zamzam, sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, dadonyo Nabi handak dibalah, dituangkan ilmu, pamisalkan Nabi, Nabi panyantun ka makhluk Allah. Dibadah dado Nabi awak, Mak, dari cangkuak lihia sampai di bawah pusek saketek. Dengan afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, mangko bacahayolah tunjuak malaikat Jibril ko, Pak. Tangga dinyo karongkong Nabi Muhammad jo dado-dado e. Nyo kalualah ati Nabi Muhammad sabuku darak mati di siko, alah kato saudak namo e. Dikaluakan hawa, dunia, nafsu, setan. Dibersihkan dengan tiga mangkok air telaga Zam-Zam. Bagus sampai tigo mangkok. Basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangkonyo apak jo ibu, sunaik hukumnyo manigo-nigo li tu takalo kito bauduak. Tigo kali. Kito pasang ni awak, basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu. Ko kadang ado lo urang bauduak, ibu bapak, kaum ibu-ibu, iduang sajo nyapuih tigo kali. Manga namo ibu bauduak mah, Ustaz? Baa kok ndak ibu basahan wajah ibu? Yo, kok lah basahan sadonyo tu puda badak awak. Badak awak pipa nan nomor 5 nyo, Ustaz. Ndak ado urang manjua siko, Ustaz. Tu baa, atau mangko apuih-apuih di iduang tigo kali. Kali sah tu nyo, Ustaz? Ndak sah. Sabab bauduak tu, Bu, dima bateh tumbuah rambuik awak harus kanai aia tu. Dima bateh tumbuah rambuik awak harus kanai aia, ko nan dikatokan dengan wajah. Yo, Bu, kadang kini ko dek baju sampik, bakatian so saketek, atau bapuih-puih je takah ko ah. Nyo hingga dua mata siku harus kanai aia. Oh, awak kini ko bauduak, Ustaz, sampai kini ko ka pakalangan. Ni dah baa tu, Ustaz, rancak sangat. Baa kok rancak sangat, nanti ado gurah namonyo di ari kiamat. Bekas-bekas uduak awak tu nanti bercahaya. Jadi, kalau bauduak ko awak samparonan uduak deh. Sabab al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Yo, Bu, kito pacapek je, Bu, sabab carito Isra Mi'raj ko amuah 4 jam. Kalau dicarito ma nan rancak, lai amuah ibu mandanga lai. Lai nampak iyo bapak ibu ambo lai. Bara nampak dek awak duo ciek. Ah, ciek. Ciek ambo ko lah duo lo nampak dek awak tu lah berkunang-kunang mato awak tu ndak. Kito pacapek sajo. Dibarasiahan ati Nabi awak. Dimasuakan iman, Islam, tauhid, makrifat, panyantun, sabar, hikmah, dan yakin. Ditutuik dado Nabi awak baliak dengan afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi, nan operasi ko, Mak, bukan kini je doh ko. Icik awak baoperasi zaman kini, ado yang indak, samaso Nabi Muhammad tu nyo lah baoperasi tu. Ma tukang operasinyo? Ko mah, Jibril dokter eh. Ya, Bu. Setelah lah barasiah ati Nabi awak, ah, mangko di situ lai. Ya ndak? 27 Rajab, mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambao burak ka bumi ini. Ah, kandaraan Nabi? Burak. Bara kaki burak? Ampek, duo di muko, duo di balakang. Kok ambo kician burak beko batangan, tangan burak ndak ado doh, Pak. Ampek kaki burak, duo di muko, duo di isinyo, duo di balakang, duo nan ka kito lupoan. Duo di muko, duo nan ka kito ingek. Ah, duo nan di balakang nan ka kito lupoan, Ustaz. Yang partamo sakali, jaso awak ka urang tolong dilupoan. Ko kadang saketek tamakan deh pancariannyo, adalah ka lakuih ne ka urang. Tu tidak boleh. Awak kalau basidakah ka urang, kalau magiah ka urang, Bu, aja dibaco-baco. Kadang ado pakiah-pakiah maminta, ado siko pakiah-pakiah, Pariaman mamakiah ka bari dak? Kalau Pariaman kan tu, "Assalamualaikum. Maaf lu, Ki." Kiro dek pakiah ko panjang pakai. Kalau ndak ado bareh, Mak, bawang gai, Mak. Oh, ndak ado bawang doh, Ki. Kalau ndak ado bawang, Mak, makan gai gak sakali. Ah, ko pakiah nan sakik eh ko. Eh, adi tu. Iko dapek ado urang minta sadakah tu ka awak, usahoan awak basadakah, walaupun gak 2000. Sabab as-sadaqatu tadfa'ul bala, sadakah itu panulak bala. Andaikan ibu jo apak sakik-sakik, andaikan kini ko awak banyak nan awak rasoan, kito pasang ni awak, "Ya Allah, ambo baniat basadakah Tuhan, mudah-mudahan bebas ambo daripado panyakik." Setelah tu, ciek lai nan ka sidakah tu nan elok lo. Ko kadang ado lo urang basidakah di sinan ha tu, ah. Dijuanyo pisang ka pasa Padang Panjang, dak laku pisang ko dak. Setelah tu nyo baok pisang pulang. Tibo di rumah nyo bawa pisang ko ka pasa sumanik. Dak lo laku pisang ko doh. Tibo di rumah tu lah lambam-lambam pisang ko nak. Ah, nan kecek ka anak ah. Ah, Yuang, antaan pisang ko ka Masjid Raya Singkarak pilah. Ah, agiahan ka ustad, tutuah dari ustad pisang nan lambam-lambam ko, kecek. Abah suruah jo ustad makan pisang nan lambam-lambam. Lai dapek pahalo tu ustad, lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu ustad, lai, tapi agak lambek. Yo, Bo. Nah, rancak-rancak nan ka disadakahan awak ka urang. Lah, yang kaduo nan ka kito lupoan adolah utang urang ka awak, tolong dilupoan. Utang, gadang, Ustaz. Cak gadang. Dak tabayia dari ateh dunia, bisuak masuak awak dalam kubua. Doso awak banyak, pahalonyo banyak. Dek utang kini ko, utang awak dek dinyo, ah, mako ditransferlah pahalonyo tu ka awak. Dak ado pahalonyo lai, doso awak agiahan ka inyo. Ukuran masuak narako awak lah jadi lai, dek karano utang awak banyak di urang. Masuak tu duo isi, eh. Dia takana ibu tu. Yang kaduo, Mak. Duo tadi, duo nan ka kito lupoan. Duo di muko, duo nan ka kito kana dalam iduik ko. Ma duo nan ka kito kana dalam iduik ko. Nan partamo, jaso urang ka awak tolong dikana. Ko kadang lah bajaso urang ka, lupo je nyo jaso urang ko lai. Tu tidak boleh. Apalagi seorang istri kapado suami, eh. Kalau diagiahnyo awak di suami awak pitih, walaupun ketek, walaupun gadang, minta tarimo kasih nan jaleh lu. Ko kadang lah diagiahnyo di suami, eh, pitih, bara uda agiah namo, eh, ko. Caliaklah duda kini sagalo maha dibali. Ko bareh, ko bawang, ko lado, kalau dak uda agiah ka pasa. Di awak di rumah. Ah, tu ndak kecek takah tu namo tu, Bu. Ya, Bu. Siko ndak do doh. Sinan ah. Lah. Nan kaduo, nan ka kito kana adolah dalam iduik ko, utang awak ka urang tolong dikana. Jadi pulang Mi'raj ko, bayia utang tu lai. Pulang Isra Mi'raj ko, bayia utang tu, nan ma nan punyo utang. Ya, Bu, tu hikmah kaki burak. Di talok ibu mandanga, Bu. Minum boleh deh. Amuah biaya bapak nak. Lah, tu isi kaki burak lah. Kua mamak ko mancataik, rancak tu, Mak, kalau dicataik. Nyo kadang kalau ndak dicataik, Mak, amuah lupo. Sabab kalau urang lupo ko, Mak, ndak takana deh doh. Tapi kalau urang ndak lupo, takana deh. Tu beda, eh. Lah. Lah tibo burak, a nan kecek Jibril kapado Nabi Muhammad, "Muhammad, naiak ka ateh burak lai." A nan kecek burak, "Ndak bisa." "Eh, baa ndak bisa? Tapi engkau rindu ka Nabi Muhammad." "Kini buek parjanjian dulu, Jibril." "A parjanjian?" "Kini ko ambo maantaan Muhammad sekadar Isra sajo, atau baa? Kalau sekadar Isra sajo ambo maantaan, bisuak ka sarugo nyo pai jo urang, ayo ndak talok dek ambo doh. Sakik ati ambo, ibo ati ambo," kecek burak. Ah, jadi, kini takah ko burak, engkau yang maantaan Isra, bisuak ka sarugo engkau lo maantaan baliak. A nan kecek burak ka Jibril, "Wahai Jibril, engkau yang berjanji, jan sampai engkau yang mengingkari." Oke. Ah, naiaklah Nabi Muhammad ka ateh burak. Lah naiak Nabi Muhammad ka ateh burak, a nan kecek malaikat Jibril, "Hais, diam." Bara lamo itu, Mak, antaro hais jo diam? Lah cukuik 2 datiak ado ndak? Tibo Nabi Muhammad di Taibah, Madinah Al-Munawarah. A nan kecek malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Anzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." "Turun ya Muhammad, sumbayang kau dulu ka dua rakaat." Sumbayanglah Nabi Muhammad dua rakaat dulu. Setelah tu batanyo Nabi Muhammad ka Jibril, "Di ma ambo ko, Jibril?" "Ko nan Taibah, Madinah Al-Munawarah, Muhammad. Di siko engkau bakubuan nanti." Ah, jadi, kalau kito caliak isinyo, ibu bapak, antaro iduik jo mati tu sambuahnyo. Sasudah iduik, baa namo lai, Pak? Sasudah iduik, baa namo, eh? Mati. Yakin awak tu? Ibu-ibu jo apak-apak, iyo rencana awak ka mati ko? Iyo. Patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Lah ado nampak tando, Ustaz? Alah. Cubo sabuikan, cubo sabuikan deh. Dek nak berang awak. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Diesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Baliau maunjuak-unjuak, lah mangango pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak. Ah, tu lah ampia-ampia tu mah. Dak baa ge dah maunjuak je lah, dak ado ustaz berang dah. Ado lo patang tu ambo mangaji, Mak, di daerah pesisir selatan, di Bayang namo e. Panuah urang di musajik tu, Mak. Baiak kaum laki-laki maupun kaum padusi. Lun jadi ambo mangaji do lai, lah maunjua sadolah e. Tu ambo sabuik, iyo ka mati awak. Iyo, lah banyak nan maunjua-unjua. Langsuang nyo katuikan kaki e. Dari bunyi lasau katuik e, Pak. Ko ambo videoan, ambo masuak ka TikTok mungkin, viral. Ya ndak? Ah, tu. Dia lah arah maunjua aja lah. Kaki lah lamo dipakai biaso tu nyo. Kadang mati tu, Mak, badaulu bakudian. Baa badaulu bakudiannyo, Ustaz? Kadang-kadang ibu-ibu daulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo bana nan kudian, ibu-ibu daulu. Ya, Pak, nah? Kalau ndak kami laki-laki yang kudian, ibu-ibu yang daulu. Kalau ndak ibu-ibu yang daulu, kami laki-laki yang kudian. Nan jaleh sasampai aja فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo ajal kito lah sampai, bilangan lah sudah, urang mananam datang mancabuik, urang mampunyo datang manjapuik, dak bisa kito undur, walaupun dak sesaat. Dak bisa kito majukan walaupun dak sadatiak. An kecek awak ka malaikat, tunggu sabanta lu, Kai. Anak ambo nan paliang bunsu, alun lapeh doh lai. Anak ambo nan bubuik rumah doh lai. Tunggulah dahulu. Dek ambo ah. Ndak ado carito doh, baa ambo nyo ayah awak malaikat tu nyo. Ayah awak bana lah malaikat tu, Pak. Kalau perintah dari Allah, ndak ka bisa gitu doh. Yo, Mak. Kematian tu dakek daripado awak. Tu muko sambua di Nabi Muhammad. Ba dakek eh. Kadang-kadang ibu-ibu jo apak-apak elok jo kini nyo. Dapek kaba bisuak pagi, basobok jo ambo itu nyo di Padang Panjang. Ustaz, iyo. Dak Ustaz patang mangaji di Masjid Raya Singkarak tu? Iyo. Lai dapek kaba, Ustaz. Apo tu, Bu? Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu. Jan caliak lo ibu tu, iko iyo lah beko. Dak patuik doh, Ustaz. Baa dak patuik eh? Malam tadi bagalak-galak juo jo awak baru, Ustaz. Masa pagi lah mati dinyo, Ustaz. Dak patuik doh, Ustaz, nyo dak patuik. Patuik apo indak? Galak eh kini basanda-sanda di tonggak samo awak, mati bisuak pagi, patuik apo indak? Boleh-boleh saja tu nyo tu. Nyo nan indak boleh-boleh saja tu, nan indak patuik tu baa mati eh tadi pagi. Nampaknyo dek awak malam kini bagalak-galak di tonggak. Mati tadi pagi nampak bagalak-galak di tonggak malam kini. Tu lah patuik tu lah, Bu. Ambo nan dak lo talok namo mangaji tu lah, Bu, antu ka dikasih ceramah. Ya, Bu. Antaro duit jo mati tu sambuah. Sabalun cek lai, Bu, mako dikaji nan pakaro mati ko, Bu. Sabab banyak urang kini nan takuik mati ko, Bu. Kato petatah pititih, hari patang matahari turun awan ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuak di gua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mailiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalan. Mairiang pando kiblat, diambiak papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek juluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai ibu jo apak di siko ko, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Di amuah nasi nan manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi baliak, Bu? Dak bisa doh, Bu. Lai bisa, tapi kaca e lai. Tu mangkonyo diterangkan di dalam Al-Quran. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami Tuhan. Kok azab dalam narako iyo lah nampak di mato kapalo ambo Tuhan. Wa sami'na, lah tadanga pulo di kami Tuhan, kok pakiak urang nan ado di narako. Wa sami'na farji'na, mako kambalikanlah ambo baliak Tuhan ka dunia. Na'mal, kami lah yakin Tuhan. Baramal kami lai Tuhan. Andaikan kini ko wirid pangajian di Masjid Singkarak diadakan, ambo datang lai Tuhan. Kalau ndak ado na urang wirid Tuhan, ambo je datang ka musajik tu surang. Takah tu sasal mah. Na'mal shalihan inna muqinun, sasungguahnyo kami lah yakin Tuhan. Kok lah yakin dah kito ibu bapak, badan lah babulu, kaki lah ampek. Kalau lah babulu kaki awak, lah ampek kaki awak, jan amuah ka surau lai. Manga ka surau, jalan je awak di muko musajik tu, digaduah urang batu tu mah. Kalau lah ampek kaki awak, ya mak. Ah, tu yang harus kito pikirkan jalai. Setelah tu jalai kito caliak bencana alam kini mak. Didapek kaba mak patang Gunuang Marapi malatui. Disampai buka pundan kamari. Ndak. Ndak sampai doh. Kalau di sinan tu sampai buka pundan. Sampai-sampai guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko, Pak. Batunjuakan pantun Gunuang Marapi ko, apa-apa beko malaki tibo rumah deh. Ah, pantun Gunuang Marapi tu, Ustaz. Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Yo, Bu. Didapek ibu tu. Apa-apa lah beko malaki tibo rumah. Tibo di tangah jalan beko, ah, kaji ustaz tadi ni, malatuih Gunuang Marapi. Tu beko pas awak manokok pintu, "Assalamualaikum, Da." "Waalaikumsalam." "Sia penceramah tadi, Bu?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu beko awak pai balanjo ka Pasar Sumani, "Ah, bali, Bu, malatuih Gunuang Marapi." Nyo mapai tu dalam ati. Kok kadang diapa-apa aja, diapa-apa. Kok batanyo urang itu je awaknyo taruih. Ah, tu. Di, bisa kito maambiak iktibar nan iko, ibu bapak. Di antaro iduik jo mati tu sama.